Stay with me. Ziak tu hi unknown bel ania. Chapter 10. Ngai thalengu o. Athil soi chuan min chong lo ka ti chuan do chiang takin ka soi ti na ani nge yang. Tu nang hun hi thleng tur khat chuan ka lo swang to man nge ya. Ma se thleng tur ka du lo ber zinga mi ni wangin a thlen lo na tur thil dang ka lo in fa lui so kha ani ya. Khang ka ngai tua lai khan lo thleng tak tak ta se engtin nge ka ma chonang ti ka ngai tua thleng lo ka kong dom chuan ka thole hol china ani la ading ngoi ngal mai si aril ru ha in a lau thong ve don ti ka sia ma se nem turin mi pa ma ni ila karil ru chu aboi ri tak zet chuta ka shok thian kharin ishat na arei tuem ka ti chuan lo hoi chuak chuang lo chuan karma sa khan ka sia ati sapa soitur ka shelo ka ngai tua na hi abing mup mupa amang vek ka ti jok don nge het yang hun hi tong ve to te hian engtin nge ma chon ka she chak tak zet in ngai zonga indu wanga thil thleng ani bok si lo karil ru lo lang chu ka zot chot mai ni ure mana shaem shelo kanin chen dai to lom alo ti vat nau te wang hian em ni ka ti ve vat adu in amangai hle in ka she sia nilo dik tak chuan khamini khan kanin chena atiya achil chu alem le dak phota karil ru na le tuka amte hian inti harnan ti in anute te chol mang tur kha zoi veang min tia keima chawa ko om tura du lo wang khan min shwai ve ya ka zoi ve top khata khan inom ti po ka shelo atiya a thole ha pa a o te chu a khur dewin ka sia soivat vat se ka ti hle bok a soi zo ma chu kalau be boy du lawa chuan a chole dat khami hmuna kha chuan amte poin hun thom min pe in min ti boy du lawa chuan karil ru na tema wanga ka in ngai to amuk lu tuk tur kha min khonga ya mut huna po ka muthil theilo wang khan amte hian anu te fa te in tur ken kha min pe ve to pa minin puya ti in a thole hak phota a soi she mel tak zet ama in khatyang kha kan la in ngai si lawa amte in min lu san nu khan kala in renga kan mut na pindan kha ka hai ta ni nge yang kalu khan kongka ka kal nga la khuma ka muta midang lo mu ve kha amte tura ka nga ya athu soi lai hian aron hoi chuak ngam lo reng reng chuan ka har film lo le nang har film box si lo kha khatyang khan kan dom ta ni kha a chong chu a zoi sot le mai zinga kha nang ai ka har ma sa a zan ma salama thil thleng ka ngai twa khan ka zak lu tuka ka in hak fel nu khan I har man ka hlau lu tuk vera chang khan ka chuak ta renga ma se hei lo thei lowin min sha chu angai thawani hi ati chuan karil ru kam run chin tu chu akyang hwain ka sia asar hu lai khan I rai ring lowem ni ka ti chuan alo hoi chuak ve dewa hetiang ka zo lo chuan damdoi ei lo mi ti taila tun a hian aril ru ka ti shom zo ka ringa ni kan ho nga la kan ho ko nga po khan ka ngai to reng ma se ure male ma som tluang in zui lai ka mu khan karil ru shom chu aron thara zan lama thil thleng kha ka ngai to theilo ni tinin ka mu turin anin zui zel boxi ni thum chung pon chuak lawin ka om pha a ati chuan ami tui chu atleng pam to mai naute chu thleng zat nge ni ya ka ti chuan a sha cha bik lo thu so ya ka om da dang lam chan po khan ngai ti chat lo na chang ka she lo karil ru kha thil dang a lo kal bing ngor ngor wang khan chuan ka om dan amte ka shila naw ka pai ni ringa ani chuan urima fai motia shilpo ka shil ngam lo atiya a in su ri ve sha ya uremanen khat chuan in dan na kan man sia wangin rai tur po in ka in ngai to chin ngai lo chu thu soi lai chuan a in tla shun me hle ya akun tok tlok ani ber ka ruak lo ti ka sha tir khan I shat ve kher ngai lowin ka ti tla ange nangma ka shil pho tang che tia karil ru boy na selek tuka ma se naw ti tlak kha ka ngam ngang lova ti hian I thutluk na a ka in ngat top mai engpo soila ka pom vekang
ma se inun ti boy tu ni ka du lo ka ti pal tak satani kha thil thleng zong zonga hian min mo pu vek theyang ti in anui lui saka ka ngai tua na hi arwak veka ti theyang engtia han ma chhun tur nge ka hre thiam lo ani a thian nu po a hril lo chuan a chung te chu ala hril lo nge yanga an hriat huna engtin nge no mang nilo ani chung te ai chuan ka chung te ngai to ma saka chul engtiang in nge ka soyang kan che swal pala ka ti do na mi kan du reng wang ani lo ka ti zok do na mi chu tiang thil chu thudik tak zok ni ma se min ring kher lawang kan pahnih chein om ma ila kan bo ruak chu a rit khop mai thoma re duk ni mai te hian ka sia a kan ngoi dun rau rawa han ho photla nakto ka kanin be chale donia ka ti mai don em ni nge niya kalawin ngai to ve photang ka ti zok don aril ru shi om ka bel cha mai mai don ani si ka in ngai to awang wang nu chuan ka ril ru ka siam felta engpo ni se thlamang dawin lo han om tum ro ka chung te ka shil ve photanga nang po I chung te lo shil vela chanchen in shilin phone kanin bedonia naw ti tlak lam kha chu ngai to boy du su thil swal kan ti towa ara chu kan sengam ve tura lom chuan mani in da nyam kha lo ban san bokla I thiam lo vek ani hleinem kong tam taka ka thiam lo na om ve thawalom engdin hmuna po omila kamo phurna ini towa I har sana te min shil ngam ka be sei bok do nania ka ti ve ta a chung ka soi chuan ka thol hokin ka sia ma se imahun ka ti chevek do na sin ami tui chu a shu zawa ka mu man sham adar pahnia chuan wanin a mai zona chuan ka kun nyama ka mahun te chu mahuni na shilang chu keima lam ai chuan nangma kha lawin ngai to zok ro nangma chawini to lo kha in en kol chat ingai to donania dam dap chuan ka tiya chutia ka ti chuan aril ru no ka kai thawani miang ami tui chu adang seng lova a mai hupin a in sut hlata naw ti turin min shil la chu ka ti tlangal shim shimang keima chawin ka ma chhon do ne mokatia in hup chung chuan aron ti chiawa aril ru lo ha dan tur ka ngai to chuan ka lainet khop mai ka ko a anunga chuan ka chul huaw huaw tangota tunang hun hi kan pal tlong huna chuan kan thil soi nuam ti ber hun alani lawang ti a soi thei me lawania tiya fiam tho ti dak dewa ka ti ta ka chuan a cha nui haka ilaka hian ba ka nga hle mai ati sapa enga soi na nge ka she thiam lo ma se ka chan puina mamo anni chuan englai point antan ka in pe reng ti hi min sha sakse ka du zan in lama chuan shil ri lola naktu ka ril ru phim huna I shil donia ka ti chuan abu nga ngawa an ina ka thla nu chuan la fe te in lampo chu pan ta chuang lawin kan in lama ka hole ngala ba ka len nan chuan ama vak to lo bok kamut muna chuan kanu le pa te ne na chuan ka soidan tur mol mai chu ka ngai to a engtiang in nge an lo don sunang ti lam chu ka ngai to du ri lo hunin ron shil to pro se karil ru ero ka siam fel towa ma sha ti laka mo phurna ka nei towa tlan che san ka tum lo kanu le pa ten engtin nge an don sunang shelo ma ila ke chuan karil ru so son ka tum lova engtin huna po dingila ka thla thlam lowang zinga po chuan ka har ma hle ya kanu te tholai po chuan kamumeng kara tun hun hi kalpel to ila ka ti hle mai kawa tho chuan kanun khosa ka lo rela ka pai ro chinom te na alo leng thung ka chwa phei nu chuan kanun min lo bek na ka chang ti lo chu ka ngoi le ro ro china nu ka pa hi lo ho chep to em ka ti te te ya ho che pang a phei na re ve le deu to wa enge ni ya biak du na te I nei chuan du le va kaula alo ti chuan a man mo thlak lo thu in ka shil ve mia ka pa lo ho hun chu hu phu ru takin ka lo nga ka kalaka anlung oi lo hle don ti ka chiang ka pa lo ho chuan ma mi po aron tho towa alo ho chuan ka biak du thu ka nun lo shil vat ka thut na lama lo phei pa chuan engthil nge ni ya ati dam da pa kanu chu ka kau phei le te te ya afa poi mu om em ve ti in lo phei ve ma ya kanu le pa te ma he tyang ma ka zam hi ka ring ngai lo
in matonin kan chuwa an mel po ka en ngam lo ka kut pahni hum ru in ka o ka thian masale te te ya ka me che kop lai ra ya ka ti chuak ta sup ka me che kop lai anga ka soi ni lo chuan he a hian kan chan chu a che jok nge yang ka soi chan dan tur hi ka lo ngai to na sa to vyawa ma se eng tin nge min lo don sunang ti e ro chu ka ngai ro thiam hau lo minute rei lo te chung chu a re duk mai ka thin phuri hi an sha phahialin ka ringa ni boya kanu chuan ati hluaya ka chukun tlok tlok top ifiam thu lo mo ka pa chuan ati ve boka ka bu mut tunge chu nu chu khoyami nge kanu ve thunga ni ma sha ti paring nge ta fanu hi ka ti le sup inin zui ti po kan sha reng reng lova kanu chuan ati le hapa chuta puitling ni towa hetang ta chu aru kara la kalpui rwal po ini to lawa sin ati le ya minti lom lo hle mai kapa chuan ati nguta kadem shan lo naute chu thleng zat nge ni towa kanu chuan ati le ya thlakhat le tlem ka ti top la fia pian cham kan loma chang chuan ka chhut ve mya nupuya tan i nei du ti na nia kapa chuan ati le nguta a mela po alung oi lo hle ti chu a sha thei ril rufim takhan ngai twara u hetianga chet ban buana thangai lawanya ti in kanu chu kapa veng ru tak chung chuan lo chong chhuaka a chung tan shat pui tuem kapa ina ti chuan vo ina a shil ve thau tur thu ka soya kan mai wan ve na berini ti hi ishayem ati le chuan ka bule ngut topa ama ai chuan ngai thlak chu anuam deu chung te shat pui lawa in ngai zon na hi chuan fian jala ngai chin ti sha inu nen po kan soi jing fian jal ngai nat lo tur kan ti ya kanin nga na ve berini inau te an na puitling lo ti poi sha a izir na I hlotlin ma in mo phurna dang ikawa athado na niya iril ru po isyam fel to ni mela atile char chara hetianga dam taka me shil hian ka thinlung takin ka dong song thei zok antu soi ho chungoi rengin kalonga thlatto pa mo sapo alo thau towa mami nen ngoi rengin kanu te tu soi chu an lo ngai thlave reng boka an u ka ni na enton tla ka ni lo zia ka in sha a ka za thar hlom hle bok engpo ni se ani turang chu ani vek towa zan in lama ipama sanga tinen thupa choi turin kan han kal photanga exam ma chon turin niya kha kha in da ma support don ya kapai na ti ta ka chuan ka tho hwai thei an chut muna changa an tho kan ta ka chuan keipo ka pintan lama kalut pheile wata kongka ka khar fel nu chuan kalung phu po chu apa ngai to ti ka she thei mi pa ma ni ila ka zam ru ve em la taka ka khuma chuan muzang thalin ka ngai to na ka kom le vung vunga kongka in hong thoma chuan ka hoi phei wat kanu chu alo lut ve mek boka boya lo thote min ha shil chang deuh te ti pa chuan ka khuma aron chuwa kan chan chin dik tak hi ka shil mai do nem ni engtikin nge in sha reng reng tia min zo dan ki thlak ta ka chuan kalo thowai thei mai ni zan khan kan she ve chia ti pa chuan ka tho chuak cham chama nga nge inin kop ti po min shil mya lawa keital te chu min shil ve turania ati hlak laka alung oi thei thlo ri lo chu ani phota lung oi lo na tur dik tak po ani rengin ka sha mani fa te ko pui rai tho sha ta loma noi vur vur anom chuan chan chata ka nei ni nge yang ala rei lova te chu kan te thlave roka rei lo po ni se itimak reng reng e mai an ti le hloi chin nupuya tan chuan inei she lawa mo ma sha ti po chu o ti pa in a thole hak phota inin sha chang reng reng em ni ati chuan lu ka bu ve ngo chingot apon lam lang chin hi chu azia turo mangnen ka she ve veu chuan ka sia ni tin zan tin in muwa in be bik talo chu a ai thui ka she chuang lo ma se she chiang anga om ka ngai si chu ani hi ani le in zir lai ain angem ati chuan class khata kan chu thau chin thu ka soya han thin rim te vakin omzia anei thui to si lo chate te ni omang chu ti la ya ati le hlak laka engpo ni se izir la iril ru pe sham sha mang che
ma sha ti chu biak te po ka du ngot mai ati chuan kalo hnial vat a chung te po alaka nung oi lo ve om sia kapa te kal ma chu han beri lo la in thla shung tak chuan kalo ti ya a ni e hunala tam thawa ka chume chuan ka thei ngil don na lom le ti pa chuan min chwa sana a chwa nu rei lo te ya mami le mo sa anunin zui lut ve le ya u nupui inei do nem ni ya mo sa chuan aron tingal ha mai chan mai dan tur po ka shilawi ya kala shabik lo nui lui sokin kalo changa tunge ma sha ti chu mami chuan ka khumaron lon ve pa chuan ati ya mo sa po ka phone banin aron lon ve vat kan venga mi hi ishe kher lo mai the kalo ti ve ya ameng pum soila ka she mai the sin ati ta ka chuan lel shat lu I ani thoka soya ameng pho ka sin u shat lui mo ani tak takem samsei kha ati chuan kalo bungat kan venga hian midang po anom ve thawa ma se kan soi athumun mel riau kasya kan meter box en turalon ve zia kha ati ngal chat ashadik chani don hi oni ye kati ve maya amel tha kan ti theli tu ka sin nui ver chuan ati ya lel shat lui hi amel chat vakna ka she ve tlat law asama sayem mo sa chuan lo ti ve nu la me che sam to hi angai na lo nge ni kanu le mami te point an saman tan don chuan alo soi ve zia asei khan amoi zok te alo ti ve khau zela o seye samsei ka ti kha mami chuan alo ti ve vat kan mau nu ni mai don sia amak e te chu an ti le hluaya engma thu chiang om hlei nem kalau ti san thung naute pai box sia a chiang chu ani mai lom ati then mai u mei chia ka nei ve don chu ani sia naute om don box si anwam don e nui ver chuan ati ya angai dan chuan ril ru ti ha dam phian mai naute ming ka sa ang mo sa chuan alo ti ve vat mami la chuan no pangin an sa ve ngai lo ti in alo chu ve boka kanau te bula om chu ril ru ha dam phian mai puitling te thlir lo lam zongin min lo thlir saka cho kane kham chuan ka pin dan lama lutin ma sha ti chu ka kola ala har phian le ngal enge chanchin ti in alak ve le chuan ka zot vat a kanu hi ati ya atho hak phota ngati ngei nu chu awa chem ni ka ti vat kala be chong zo lawa athil soi chu karin lo lam dei ni engtin nge oma achong viawa mi ka ti vat ani hi lung thalo nein achong lu tuk hi azo lo emuni le chu lampo ni cha lo ka soi zo changin angoi ringa engma po soi du lo cho po le ei lo ati le ya awa han boi thlak don ve ani midang ho kha ka ti le chuan ril ruhana tur om lo thu soya kapa chuan nangma ni nga chang phot turin min ti ya ani po atum bo reng mai ati le ngal zat ni zan lam ai chuan biak po anwam to hle mai zan ina ron kalan tuma inu chu awa boi thlak om ve kapa te kalo shi le don nya ka ti ve ya kanin biak na kan ti top zui ngal bok kapa te ne na ma sha ti nu chung chang ka soi chuan arang lama hankal chu a that thuan soi ve ya kan nu na thil lo thleng tur te hi kan dang thei lo ma se kan lo don son da na zirin lungai na le ma som na ani mai zok china chumi tan chuan ka in bua saya ma sha tin ka fa pa ya wang hian ka du in ka va mangai ta etina ni lawa ka mo phurna ka ngai nget mi a chu ka ti tur dik tak ni in ka shebok ka thutluk na siam hian a chelam aya a chalam honga nei ngei ka be se la fia po lo leng tura ka ti angin aron lenga kanu le pa te an swak towa kanau te ero exam an zo to wangin ina anom thunga karuma chuan kanin khunga engthil moi soiduwa afa poimo mel em ve ati chuan poimo viau kalo ti vat kangoi le ro phota chuta ipian cham kan lom zana mi kha ila shayem kati chuan sha e alo ti vat lel shat lu I ni kha kati chuan a phok ngang mai ngoi renga min en reng nu chuan engtin ngai sha thei
nang hi karin dan hi adik lau ti ro ati hluaya adik chu ni hi diklo ni se ka shabik nang kalau ti ngut jingot chuan naute pai ti namo ati leya a thonga ngan yang nge kalau bu veli ngau ringota eng tikin ngai sha ta ati chuan a opo ring lu tuk to lo ni zan khan ka ti ringota adu khop lo mel ngang mai zo chop zel ngai lo khan soitlang ve mai la ati hluk ni zan khan in inaron len tum kanya karon chuan nu khan min lo kola ta chwa min shila engtin nge in chung te in shil tuem shil to e zan ina an han leng phot don nupuya inai duem ni ati chuan ka mai ka toy puata du thlang thei ka ni lo chu ani hi ti in kanui lui soka i du lo chuan inei lo thei renga lom lel shat lui hi awa swale ka tina ani lawa nupui nei kher lo po in kong dang chu om thawa lom atia keima min ngai to awanga soi ni te ka sia son man te in pe in pa ngai takin kanung le theima na ma se keima wanga nun phung dang lam tur om tlata ka ma sel takin thutluk na ka siam thei lawa lom ka ti chuan alu chu abu ngau ngawa adik reng mi pati ain me chia te ming chiat na hi anasa jok nge zel sia alo ti veya ma se mo ati leya a chole dat a soi zum le ma chuan ma min thingpui min lo thlita la fe la chon lo fiam zum zat nakina chuan chok tu che inei to om sia alo ti zawa ma mi po chuan ka thingpui lum in kha to vyaw mai thei tlat ati let ve zat boka a chwa fel nu chuan thingpui kan in le te te ya ril rufim taka ingai to fel chu ka ring to thawa ma se he thui ishinga yem meichia te hi khongai na changin mangai na anril ru in thlak theya mipa a chuan khongai na chawin atop ti hi mipa a chuan mangai na achangin khongai na lo piang jok china sin thu tak deuh tak chuan ati sopa ka ngoi rau rawa athu soi chu adik veu chuan ka sia ma se ma sha ti hi ama ka khongai awanga nei tura ka in ra chin lova tundin hmuna engti kong powa ka mo phurna ni tura ka ngai wang zo ka ni isoi di kalom ma se ma sha ti hi ka khongai wang lam ai chuan kan thil ti swala hian mo phurna ka lak ngam nge chul ka ti ya kan ma hun te chu hunin la shilang miang ka ti sana ro sang ki mi poin ala shilawanga fiam thu ti tak deuh tak chuan ati ya la shilawang kalau ti lam ve puat ishil donem ati le chuan ala sheve mayang ka ti sana a chong ve vyawang arin lo lutuk thilani ve don sia ati chuan arin dan chu athlak ve dor don ani mai alom ti in kanui lui soka engtin tak nga yang mo ala ti sham anu dewa chuan lel shat lui tak hi chu o ati le vong vonga angai zong panen khan anin kop to lawami ati chuan anin chen thu le thil thlen dan kim chang chu ka shil le maya amang ang ve ngotanga ati leya nia kalau ti le top aruka alo ti talo po chu alom amalom ti ro pai ni to donanya o ro rel ni ya po atlang fal ti ya an au lau turi niang chu ti la ya athil soi chuan kanui chu ati za fu pahming tluanga ini ve tonga fapa ne ula kabol na sa thei vyawang ati zom le sat kan bo rak thak tumin thil dang dang chu kan soya karum tuk ver bar bo pa chuan hetyang bara kan tan lai te kha ala rei lo nen ati zom le ya khang hun kha ka ngai to le ta kan noi hi ala za reng theinia primary school kan lai khan classroom tuk ver bar wa hi pakhat sia oma chuta chuan kan lutin kan chuak zung zela voi khat kanin biruk siak na khan keini chandun man mo si khan arwala chwa kan tum peka kan kelam chuan lei chu arapa ke ka o matanga la fela anung lama atang thunga dinglam hoya ka oma wangin kan che dewin ka o mana zel boxi ani la anung jang ru a atang boxi ka nung jang le om kha ain sibet thlap maya kan chengam si lau kha kan mi tue far fap mana kan chan ten zirtir tu te min kau sakin rodan tan bun pha ringot le ngal
a hun lai khat chuan na ti viau ma ila akuma veita ka chuan kan noi na ti tam tu ber ni le to sia sang zeli kan ti dan la kha a hun lai na khat chuan ka khongai ve per sin le noi vun chuan ati le ya a khongai om lo e ma ya i khongai thlod lo iswal thiam em zia kha ka ti chuan anuya za viau nang po itel ve tho kha ati le zat adang na lutuk hi telve ti a soilai phe hi chuan a rive man lo hialin ka sia sang zeli po hi class 5 kan ni kuma kan class lo lut tharania la fenen hian anin hial jing hle nge a hri se lo reu em le nga la zaipuya to khan kan ve nge a ei du le a ei thei song kan ken sak do ne mo kan ti lain la fe pek chuan a chung te ne na sang zeli angana na nei ten an ei thei lo ho thil hli ra zota damdo in kan lu khan anuin inom boka ti in damdoi lei turin min chwa sana no pang mai kan ni wang kha min lo ngai poi mo lo pha lova afanu chan chata ka min ngai ni kan thil ken ho kan phor chuan ai thei lo zong de ove kan isia atui me hlom bok si lera fela pek chuan atui ro puisia i ei du kan ringa kan lo lei ve sin le ti in a ei ngal zat zel mai sia sang zeli chila put ti a mu chuan a khongai le dewanyang a keng ti po kan shat lo arak sak mong lama chuan a ei tur tlem lo pai saka chu sang zeli chuan alo ei ve maya kan thil ei anga ei chak ve mel em awang chuan ei po ka ei tui lo kan ho nu khan engwanga leilui kher nge ani ti ka zota a pencil ruwa min pu man ani kha alo ti the na phuba lak tum vyang ma se a khongai le thausia nileng chuan la fe chu alo leng ta renga hetiang kanin kom lo na po hi arei tuang reng ma pui wangin kom thein om ngai bok si lo tunat chuan atwar thiam chana ngai o chhole towa ma pui kha a the ngil ngal ti na ni loin kan dam chunga kan mu le to ngai reng lo tur te nga ya kan hun le ni te kan man ral hian om zia nei lova kan ma hun a thil lo thleng tur ta na lawin bua sai mai zel hi kan ti thei chaber ani zana chuan kapa te chu an han leng ta nge ya an lo ho har ka ti viau le ngal an lo ho ve le chuan chanchin kanun lo zot wat midang khi chuan an pom thiam me ya an nu ber khi aladam fel thei lo ani khi pama sang an ti chuan kalo thowai theinia la shat lui hian u mei chia pasal nei to ne ya apate nen anu le pati nen an pali chia khosa an ni ti hian in zirla in exam tura hian in bua sai photula exam zo vele palai tir turin kanin be fela apa ka tang kha chuan remlo na omlo anu po khi azia wat mayang kapa chuan alo ti velia kapa te ron thlen nu rei lova la fe aron lang le hlola vo in ni lengin aron leng bok nen mami chuan alo fiam ngal zat au minga hi iron bial nu ve ngot ani mo noi hakhak chuan alo ti ya kanu te po an lo nui cha hlom mai karon kal du te chu lom hle la ni mai ati khum muk thunga kapin dan lama in komila kati ta ka chuan kanin zui luta enge chanchin phone na changa in zo ai ti in karon ka le ta zo ka ti pa chuan ka khuma chuan a let thoka kapa soyang ang chuan ka soi chhong ve ya chuta la shat lui chuan aron beto chem ati chuan kalu ka bungut kapa te ron thlen thlak ma cha khan message in an chanchin mi ro shil to a ure ma chuan shave takmo alo ti zau ka shat lo lam tak tur ani thil kal kwal dan hi mu mangte po ang rum do na lom le noi ru chung chuan ati lai chuan mo saron lutin ka phone chu mi ron pe ya kalak ma in ada man cha che a ti pa chuan a chuak le maya aron rinon le zat la shat lui em ni la fena ti chuan kalu kalo thinga number lang chawani enge ni ta lak pa ka ti chuan ka byak mek lam te chu thoma ri hut ti ka she thei ming twang keima kanya aron ti chuan ti ye si ni ti ka she thei a number hi kalo la save me alawani hi o enge ni ta ka han ti vele ya eng em ni love I o ka she cha ka aron ti lang mai a har film lawe moni don le thil dang ti tur ka nei sia ka da mai don o ka ti chuan min lo shwai ti a aron ti vat ama aina o po chu arui mel zwal government lo ve ka lo ti ve vat ka pe lo zong takani chutia ka chana wang chuan tunge ka byak min zot vat
TSC ni thu chu ka shil maya na man jam la ka ti sin le nak tu ka chang ka zin le dai don sia ati nang nanga engtin phei chu ka chang chuang lo min shwai tu tur ka du a in thla shun mel tak chuan a ron ti ya mare ka lo fon sak don chen ya ka boy dewa ka da o ti le da ka ra ngal enge soya ati chuan ka shil ve maya mare chu ishil sak do nem ati chuan phur lo fe chuan mare chu ka kola alo la rang ngang mai hello zangwa chuan alo ti ya imu toyam ka ti chuan ala mut lo thu in min lo chang wat I u naw nu ti sikha min lo bia a kha shwai ho tu tur adu ni kha ka ti chuan thoma re dak mai hello Maria ka chong shi thayem ka ti chuan min lo chang le wa tang lo ya shwai turin min ron nge na ka shwai man si lo wa ka ron she sak che ni hi ka ti le wat shwai ngai om lo e mai alo ti then mai azin tur thana hunan mangani kha ka u po akal ve lom ati ta ka chuan lo ngai to ve fak angai lo zia ka chiang chia ani chu ka lo ti maya ani ka da o ti le da ka ra ngal phone in biak chu soilo mai chana po kanin mu chuna min be kha to si min be lawa min kal pe le nei ngai chuang lawa ama angkha min be ngai to lawa ba ka kanin mu hi chuan ai za ka ne nanam dun lai hi kan mu fu thei em zuya mare chuan ingtin nge lo ti ya ati chuan shwai ngai om lo e mai ti ka lo ti ve maya za lo fe chuan anui luya karin dan ve le ni ati ngat chuan om zia ka shelo tlat engtin nge lo rina mare le ti sikha unaw in nel zok zok an ni lo ti ashat e malum ati ve maya ani don kha ka ti lai chuan mo saron lut lola ka phone ron la don emoti in kalauda na ya la fe la ma kal hlo aurat maunu kan nei don ati vara rat fe la mut na lama chuan alon kai ve ngal zat iwa inti thei om ve ya chu chat pa chuan alo ti ve vata nang pon nei ve to mai la ati chuan la fe mel chu adang lam zok mai I u a hian kala nei mel thadon alom lo ngak sham sham ro ati le vat samsei nei ve ro o ati le khau la fe noi po chu azafu I u te chuan arix fu mai mai lom nui cho chunga ti chuan kalo mel runa ma se mo sa chuan kan soi chu aman phave chuang lo boya dorbung roala ka ngai do na min zui manangem cho ka nei lai chuan kanu chuan ati ya ngati nge kan venga kalo ti ve vat stock an lo nei to lawa tampo ngai lo ati chuan ka bu ngot chingota baka dorne na in nayanga azia da zo kang kan venga mi kan ina da a kan ina changa dora dali ai chuan kaman ve lai ni chuan keima hian ka thiar bera class kal hun lai ni ero chuan atam zo ka chuan motoran mang mai chin ma se kaman rem chan chuan sum hek lo nan ka kal jing thunga ka in siam lai chuan la fe aron leng le hlola ani po hian ka din mun chu a hre chianga keima om tur cha min thla fa le tum lo ve hle khongai kal don ka lo leng don na sin chut khom na lampan pa chuan ati ngal zat anu zui lok don bungrua lak sak dona mami chuan thleng sil pa chuan ati ve vat ani tak takem arun ti chuan ka bunghut ka in siam zo to wang chuan kanu ka lo nga ka mila hak ro karon kal veang inu chu lo han kal mai ro se ka rei lawang ti zung zung in achhuak le ngala kanu ina thu soi kha alo sha de pha ka wang chuan ka lo han kal mayang ti in achhuak ta ngala anu rei vak lawa chuan aron thleng thla ve le maya anunga ka chuan kai nu chuan kanin phur chhuak ve ya alat lai chelo boka kan man mo viau lo kanu dora pot lut koi lovin wholesale dor kan pan ngala lir thei nei chuan ol sam viau mai kanu chuan lir thei nei boka in man mo lo chuan kavatir le du cheu ve ti in kan bu roken lu rem fel pa chuan min lo chhon wat kan man alom la fe chuan alo ti wat chutlenga chuan kan chule te te ya ati zia hlawani chu ipa jacket tur da shantir ka neya ti in dor omna te chu soya heta chang chuan ke in apan mai thei don thu te chu soya lo belok la kan zukalange ti pa chuan kan ding chuak ngal wat nia zukal ro u alo she thei mayang che u ati ve boka kan chwa don chuan meizel bom khat ve ve te chu min han pe ve nge ya la fe po lom thiam le vur vur to khop mai
Indor mi thil ka ruk ve nge kha ila shayem noi khi cho chung chuan atiya kanu khan dor omna chu asoi chiang veu chuan ka sia mi veiwa kan om nuk bok nen kanin pel swaw mai siang chu eng a yang nge mo ka thei ngil thayang le kalau ti ve vat rutu ro rawa te chuan khatiang lo deuh te kha lak turania ati chuan keipo kanuya za I hlau thon lutuk wang veka lom te chu an ti chhalea so to der si lo nang po kha I hlau thon em kha in soi thei chuang kanom lo ka ti chuan anui seng sung mai kan dor thil kha ruk ve nge kan tuma thil dang lak tura tamte reng nen sweet thak a cham thei to ka lapeka kanu klo be boy ve nge ya ke ni chan dun te kha chu min ring ve ang reng sia ma se kanu ka byak lai khan ka kut pa hi a thlan dap thei kazam le tu kha athil cham ruk po chu pani ve ve ba kan ei lo thakan ngam lo dun ro pui si dor kan thlen chuan la fe chu a in soi zung zunga dor net nu po chuan alo she ve maya kanu ne na lawin dor chang to ani wangin aman te chu alo tlom ve lo nia athil zor dang ho po chu min lo fakhum lo mai kan thil le chu kan khaya mi in sul pel thuak na kara chuan kan dor lam panin muang changin kan kal ve zela ming kwang nangma ni em ron tiri wang chuan kan hnung lam kan hoi let vat marai chu thohat halin kan hnunga chuan alo ding ve reng nangma ni in ni khan ka she reng ani noi sang chuan atileya sulama son pheila la fena ti chuan midang om vak lo na lama chuan kanin zui pheya enge helama te in ti dai daya kan din khom chai nu chuan marai bok chuan atile bungra kan la loka hei min tir le ngal ani hi kalau ti ve maya nangma inem ni I chwa a la fe chuan alo ti ve boka o hei min kal pui turanom si lova keima tlong hi kan ni mai alo ti vara khonge aizaka fiampa chuan atile zau apa shwana tura nei loka kaman mo sia min zui man lo ani hi noi ver chuan alo chang thave maya taka tluanga hian nupui nei do na sin ati hlwai chuan marei mela chuan oi lo na tamzok I wangem zalo taka noi chung chuan a zota keima min zot lo boka kalau ding ngoi ran thung ze plen thei thil la ni lo chuan ani lo shil shat po chu apoina omin ka shelo la shat huna nei don tho sia chu wangin la fe po chu khabwai talo wang la lo vele exam zo lama an la rel chale do na lom kanin murem chang ema ka shil shema sa ve che ni chu ngai koi tur om hau lo chuan phur sar chuan lo changa nga tinge ya ati hluai ringota aham hai mel ta hle mai a nga tinge ti hluai chi lamani lo chu kan chan pa hi mi pasal ani ve chep to sia lompui na ilan ve te po kan lo be sei do na nia alo ti le vara a min chong dewani ti in zalo zet chuan anui lui hak ani kaman mo sia ka kalphot mayang ming twang kalom pui lutuk chenia inu pui tur chu awa nei don le mai ti zung chuan akal ta ngala a me che ming te po min zo ve ka ringa sin le alo ti nuah mai